Hola, hola mis amores, bienvenidos de nuevo a mi canal y si eres nueva o nuevo, bienvenidos. No los quiero espantar ni nada, pero ya se los tenía prometido a ustedes, quería mi primer Halloween look, así que aquí está. Ahora, unas cositas que les voy a decir y les voy a pedir antes de que comencemos el video es que en este tutorial no estaré explicando paso a paso cómo conseguir este look, simplemente lo estaré haciendo en fast forward, en cámara no lenta, pero ay, no sé, ustedes me entienden. Al final del video no se les olvide darle like, comentar abajo y suscribirse a mi canal para ver más videos. Y eso es todo, hay que comenzar.